Dagiti kang runa na damag ita a Martes. Wagas dagiti motorista iti Baguio City tapnong makasalimutmet gapo iti oil price hike. Amwen ken oil refilling stations iti Baguio nabalaagan asaan amang gundaway gapo iti nangato a presyo ti lana. Hybrid type work hours ipatumpa ti Baguio LGU kasarunot ti pamilin ti presidente a panaginot iti krudo ken enerhiya. Bukas Center makatulong iti panagdecongest kadagiti ospital iti riyon. Umno a proseso na surot sakbay ti panakairugi ti patrabaho iti BJMP facility iti Baguio City. Pila dagiti agpa-refill iti fuel iti Ilocos Norte. At idug, temporary fare increase dawat dagiti operator ken driver ti PUV. Kabayatan na presyo dagiti kang runa nagagatangan iti Region 1 stable sigun iti DTI. Innem nga oil refilling station iti Isabela naipayan iti notice of violation. Dadduma nagsara kalpasan an naibusanda iti fuel stock. Ken probinsya ti Batanes posible ang marekomenda para iti World Heritage and Intangible Cultural Heritage Recognition. Ken Javid Taginay nalaing iti Tay-Acti Woodworks personalized motorcycle, produkto ti skills na. Naimbaga malam Cordillera ken Ilucandia. At tuyo nagiti kang runan ken nababara damdamag itanga aldaw. Nagduduma ti reaksyon dagiti motorista iti panagnatumanen ti presyo ti lana iti Pagilian. Iti Baguio City, maadal ti posible a panakaipaay ti subsidiya kadagiti PUV. Gapu iti oil price hike. Anyang atamat dagiti wagas dagiti motorista tapno makasalimatmat. Kanayunan a detalye iti report ni Bridget Marcasi Pangospian. Tapno makasalimutmut ni Manong Hulyo iti gasolina, an-anusan na laangan ita ang orayan amalpas ti eskwela dagiti apuna sakbay nga agawid. Sigun ken kwa na, sigod alima agasutla ang ti budget ta iti linawas para iti gasolina ngem gapu iti agtultuloy a panagnato ti presyo ti lana iti Pagilian dumanonen ita iti 1,000 a pisos. Sa turumwarno ko importante services ko ila kasi iba tayo sublihan ko ba namitatakat urayan men tipidigat. Ti taxi driver ani Manong Wilson impagsana ti panagdanag na ti posible nga ad-adapay apan nakaingato ti presyo ti produkto ti petrolyo. Kinunana ang mapilitan da kidawan iti LTFRB ti pan nakaingato ti pamasahe iti kanito adumanon iti sangagasot ti tunggal litro ti lana iti merkado. Kadumanon pa sangagasot. Noon niya ti kasta ti kwa dito LTFRB no aging Chris kami mat nga takas jay. Plus 15 kasi dyan siguro. Timot jeepney driver ani Manong Ryan. Namnamaan nan asumaruno ang umato ti presyo na ket dagiti kang runaan nagagatangan iti merkado. Gapo iti dayta, kinunana ang masapul da nga ag-adjust iti budget para iti inaldaw a kasapulan da. Aminan nga magatang ma'am, apektado pati allowance ti ubing apektado to. No nya ti ada pa lang masapulan tata. Iso ti may budget ma'am. Kabayatan na, makitaripnong ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong iti Local Price Control Council para iti panakatalantaan kadagiti adda nga aramiden ti lokal a gobyerno sagnan iti parikot iti panagnato ti presyo ti lana. Babaan iti daytoy saan nasigo dadakkel ti maipangato a presyo ng runa kadagiti basic commodities iti syudad. Local government, papag-usapan ba namin if we have funds to subsidize yung lalo-lalo na yung mga gasolina ng public transport. Mapilaan iti kaso kin mawaswasan iti business permit ti balaag ti mayor kadagiti manggundaway iti presyo ti lana nang runa kadagiti hoarders a negosyante.
Inlawlawag na nga awan iti parikot kadagiti kumpanya ang mga ipapaay ti limitasyon kadagiti motorista gapot at tarigagay dalaeng ang makagatang amin nga umili nang runa tabasit laengen ti supply ti lana. Susubukan nila magtaas, huhulihin namin kaagad sila. Epektibo itangal daw ti big time oil price hike iti pagilian gapo iti manarimaan na tensyon iti nagbaetan ti Estados Unidos, Israel ken Iran. Iti patapatarag iti kumpanya, ngumato iti 11 pesos aging 13 pesos ti tunggal litro ti gasolina. Ngumatumot iti 21 pesos aging 23 pesos ti tunggal litro ti krudo. Manamnama ang ngumatumot iti 33 pesos aging 35 pesos ti tunggal litro ti kerosina. Sigunpay iti Department of Energy, ininutan dagiti oil companies ti implementasyon daytoy mangrugi ita ang aldaw. Bridget Marcasi Pangosvian para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas. Kasaruno ti pamilya ni President Ferdinand R. Marcos Jr. saknan iti panagsalimot iti petrolyo ken supply ti kuryente kadagiti opisina ti gobyerno. Sumagmamano kadagiti LGU iti riyon ti nagpatumpal wenno nagtumpal iti 4-day work week. Iti Baguio City at damot ti addangar aramidan dagitoy. Agsubsubli ni Bridget Marcasi, Pangosvian. Simula sa Lunes, ika-9 ng Marso, pansamantala nating ipapatupad ang 4-day work week sa ilang tanggapan ng ehekutibo. Bukod pa rito, inaatasan ko ang lahat ng ahensya ng ating pamahalaan na magtipid at magbawas ng 10 hanggang 20% sa konsumo ng kuryente at gastos sa petrolyo. Dayta ti pamili ni President Ferdinand R. Marcos Jr. kadagiti lokal a gobyerno iti pagilian tapno makasalimutmut iti kuryente ken petrolyo. Kasaruno paylaeng daytoy ti pannakaingato ti presyo ti lana iti pagilian ken posible a pannakaingato ti presyo ti kuryente ken kang runaan nagagatangan iti merkado gapo iti manarimaan a gubat iti Middle East. Isu nga iti Baguio City, mangipatungpalda iti 4-day work week ngem adaan iti kaskanan a kondisyon gapo taado ti serbisyo ti lokal a gobyerno a kasapulan ti umili. It will be a hybrid type. Magkakaroon tayo siguro ng sort of flexible time para at least even during Fridays may mga merong pa ring mag-asikaso sa publiko. Tapno makatulong ti Baguio LGU nga agsalimutmat iti pondo ti gobyerno. Naingat matlaang ti panangipawilda kadagiti foreign trips, kadagiti kamong ti LGU ken ibilbilin na ti panakaipatungpalaangan ti online meetings. Agtultuloy matlaang ti energy conservation program ti syudad. Sigun ken kuana, tunggal opisina iti City Hall ket adaan iti submeter para iti nalaka monitoring ti energy consumption. At ito yung isa mga namin ngayon, isa sa mga flagship project namin dito. We started this last year. At nag-delay lang yung paglagay ng mga submeters sa bawat opisina, sa bawat departamento. So hopefully matapos na yung at ma-monitor na namin lang. Kabayatan na, sumagmamanumutlaangan nga LGUs ken ahensya iti Cordillera, tinangipatungpal iti 4-day work week, kas iti Apayao LGU, Benguet LGU, Mountain Province LGU, DILG Cordillera, PIA ken Dadumapaya. Bridget Marcasi Pangosvian, para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas. Kabayatan na at adalan ita ti Department of Education ti panakaimplementar ti tri-semester inton sumaruna school year iti elementarya ken sekundarya. Sigun iti DepEd, may sa daytoy awagas tapno makafocus dagiti estudyante iti panagadal. Kanayunan na pamalawag iti nasawa panggap idanon ni Audrey Villena. Nananay a panagadalter aramidan ti Department of Education para iti panakaipatungpal ti trimester system wenno 3 grading period para iti incoming school year 2026-2027 kaspaset ti holistic approach. Sigun iti DepEd, panggap ti trimester system a papintasan ti learning focus ti estudyante at adda a flexible ti schedule kantapno makafocus ti workloads dagiti manurusuro. Yun ang ginawa para dahil nga sa studying ng EDCOM at sa DepEd din, okay. Marami yung araw na hindi talaga ginagamit for instruction. Okay. So parang ang gusto ng Department of Education, dahil nakita nga ito, maglaan talaga ng tinatawag na instructional block. Okay. No? At yung other days ay para sa mga co-curricular activities
or other invitation na ipapagawa sa ating mga mag-aaral. Babaan ti trimester system mabingay ti 201 days ti panagadal iti talo at termino. At tunggal may sa kadagitoy kat mangiraman kadagiti continuous kan curated lessons kasama ten dagiti task para kadagiti estudyante. Maangay ti umuna at termino manipod June agingga iti September. Asarunuan ti may kadwa at termino manipod September agingga iti December. Kanti maudi at termino manipod January agingga iti March. At tunggal termino kat adaan iti 54 agingga 61 days, ti instruction nga adaan iti sumagmamanoan nan academic activities. As a regional director, no, based from my observation, I do support this one, no, kasi kunwari pati rin sa amin sa regional office or sa division office, doon sana sa instructional block na yan, walang teacher na lalabas from the classroom na it's either mag-attend siya ng training or mag-coach siya ng contest. No, nandun talaga siya sa classroom. Umanamong Lilibeth kan Claire iti panagbalin at semester iti panagadal dagiti elementary kan high school. So no para kanya kasi grade 3 pa lang diyan anak ko kat trial and error siguro mayat edi mayat-mat. Pero as for me as a parent, as long as hanmat nga marigatan diyan anak ko, then it will be all fine. Okay lang ma'am, takwa mo't mabawasan dayjay kwa kunada. Mayatun, mabawasan. Aktibo ang mangisaysang kat ti DepEd ti konsultasyon kadagiti nagduduma as stakeholders tapno may konsidera amin nga ideya. Audrey Villana, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Agtultuloy ti panampalawa ti Department of Health Cordillera iti implementasyon ti bagong urgent care and ambulatory service wenno bukas iti riyon tapno miyasidel dagiti serbisyo medikal kadagiti umili. Panggap ti bukas center ang makipaay iti naparta ka serbisyo para iti salunat dagiti umili kan pasyente nga kasapulan iti konsultasyon, minor procedures ken dumapay nga outpatient services asaan na nakasapulan nga agpa-admit iti ospital. Iti agdama dati 5 functional a bukas centers iti riyon no sa dino may sa ijay Mountain Province ken upat ijay Apayao. Manamnama ti panakilukat ti may sa bukas center iti probinsya ti Benguet tapno makatulong iti panagkisay dagiti pasyente kadagiti ospital ken makaipaay ti naparpartak a medical services kadagiti agkasapulan. Kidkidawon mo ti ahensya kadagiti local government unit a makikaykaysa ken suportaran ti panagpalawa ti bukas tapno adupay dagiti umili nga agmamar iti programa. Sa nakikita natin ngayon, sobrang daming pasyente na, lalo na dito sa Baguio General Hospital. So, opening a bukas center doon naman sa Bugyas, sa medyo malayong area, it will definitely help na ma-decongest ang hospitals natin. Kanayunan paya damag, kagidan ti National Women's Month, napadayawan dagiti women entrepreneur. MSMEs kenda dumapay ang nagturpos iti e-beauty advisor program anay sayangkat iti syudad ti Baguio. Nagyaman mat dagiti negosyante iti nasao a programa. Report kinalap ni Jezreel Kate Lapisar. Maysa ni Mary Ray iti 2.7 a nagturpos iti programang empatungpal ti Maysa a Personal Care Corporation iti panakitinulong iti Department of Trade and Industry, City Government of Baguio ken Maysa nga NGO. Naragsak daytoy gaputadakkel ti maitulong tinaadal na iti trabaho na kas social media manager. Ang mga babae, hindi ganda-ganda lang. Sa lahat ng mga natutunan namin, marami pala kami pwedeng ibahagi sa ibang tao. Nakatulong talaga ang DTI Baguio Benguet sa programang ito kasi maraming graduates ang natuto sa iba't ibang paksa. Babaen iti programa na ipasidong dagiti MSME, women entrepreneurs, estudyante ken dumapay iti nagduduma at trainings kas ti skincare ken essential skills ti beauty fundamentals, financial literacy, digital entrepreneurship ken dumapay. Pinagyamanan daytoy ni Mayor Benjamin Magalong gaputa babaen iti programa na ipakita ti kapasidad dagiti babae kagiddan ti National Women's Month. Itong mga pagkakataon na ito na magkaroon ng capacity building yung ating mga kababaihan, they will feel more confident that they will be able to contribute something to society. Kaya napakalaking bagay ito sa kanila.
So magiging parang jump start na nila yon para magkaroon sila siguro ng business online, di ba? Maging content creator na sila later on. And then maging seller ng products ng L'Oreal and other beauty products siguro. May sa ti Baguio City kadagiti lugar iti Ruarte Metro Manila ako unaan nga naipaayan ti gundaway a pakaangayan ti programa. Panggap mo ti DTI nga ipaay ti pada a programa kadagiti dadumapay apaset ti pagilyan. Kung ang ating mga kababaihan ay patuloy nating bigyan ng mga skills at ma-boost ang kanilang confidence, they will be a very, very good contributor para i-uplift ang ating economy, para i-uplift ang ating country. Jazreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Marikna dagiti women artist iti syudad ti Baguio ti nasaya at nga estado na nang runata adu nga oportunidad ti mapapaay kadakwana kas iti gundaway a makabukol iti bukod nga aktibidad ken may pakita dagiti kaabalanda nga aramidan. Daytoy ti detalye. Kasmay sa a woman artist, makunati agtutubo ni Darlene Bumoway, ang naggasat isuna akaraman iti agdama sa syudad, no sa dino, makita iti dakkel a panagduras dagiti babae iti tayak ti arte. Sigon kini Bumoway ang nagapumot iti pamilya ti artists, kan ubing anang rugi kas visual artist, ang mga aramid iti naydumduma a paintings, awan tinagdumaan dagiti babae kan lalaki, may papan iti art field, agsiputamay sa daytoy nga open platform, mabalin a pasatanda, mabalin a madangag ti boses da, kan may pakita iti lubong no anya ti mabalinda a maaramid. I can see that there are a lot of opportunities coming our way as women artists. We are even able to pursue this passion for the arts in various fields and careers such as architecture, even engineering. Mariknamot lang ni Angelica Rosalin, may samot lang nga artist, anang rugi iti painting passion na iti high school, dagiti adung oportunidad may papaay kadakwada. Kas may sa a leader ang mangiturturong kadagiti artists, iti Pasakalye Group of Artists, us-usaran na ti arte kas wagas, tapno ma-inspire ti komunidad. As a female artist, okay naman po kami dito sa Baguio kasi mga babae dito is nagtutulungan and we make our own events and our own opportunities together. Napintas matlang ti kapadasan ti ina iti talo a babae ani Cherry Lou Villavicencio. Nga inusar iti pandemic discovery a colorful passion iti panagbalin na kas painter. Marikna namat lang iti kinapatagda iti komunidad nga ipapayanda iti ragsak baban kadagiti obra da. I am seen, I am heard, and my art matters. I embrace my unique perspective and creative voice. Let's create without limit and inspire without boundaries. Makitkid daw mo't iti agtultuloy kan adupay nga oportunidad may paay kadagiti babay nga artist iti syudad, baban iti suporta ti gobyerno kan naduma-duma a sektor. Ni Bumoway, Rosalin, ken Villavicencio, ket karaman kadagiti artists, anay tampok iti halik ng likhas Awakening Blooms of Love exhibit nga inorganisa. Ken indauluan ti young and budding writer, mental health advocate, ken artist ani Zealand Yvonne Blando. Ti exhibit ket naiparang iti may sa amol ti syudad itay nabiit. Iti baet ti sana pagkikinaawatan dagiti residente ti Barangay San Luis, Baguio City, ken ti BJMP gapu iti agdama may patpatakder a pasilidad iti lugar, impateng ti BJMP ken Baguio LGU, adimalan dagitoy iti umno a proseso. Kanayunan na detalye iti report ni Bridget Marcasi, Pangosfian. Impaganatgat ti Bureau of Jail Management and Penology nga dati impatungpalda a public consultation kadagiti apektado a residente iti pannakaipasdek ti Baro a City Jail iti Barangay San Luis, Baguio City. Iti waragawag iti opisina. Adu adaras tinay patungpal a konsultasyon iti 2025 saknan iti pannakaipatakder ti pasilidad tapno maipakaammo kadagiti umini ken maalam metlaang ti feedbacks para iti pannakapasaya at ti proyekto.
Malaksid iti dayta, imputeng da nga adaan iti amin nakaskanan a papeles kas iti building ken zoning permits. Sakbay anarugyan ti baro a pasilidad. Kabayatan na, sinuportaran mo't ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ti claim nga adda iti naipatungpal a public consultation. Fortunately, yung mga tao na nag-file ng case, despite the fact that we invited them to attend yung mga community engagement yun, they never attended. But overall, yung community, after explaining to them, the community approved. Kasaruno ti panangipila dagiti sumagmamano a residente ti petisyon para iti panakaipasardeng ti konstruksyon ti pasilidad, kinuna ti mayor nga orayan dalaangan ti agbalin a resulta daytoy. Impeteng na asimurot da iti umno a proseso, isu nga inpanamnaman na ti suporta ken panakaipalpas ti pasilidad. Yung jail na yun, we need it. We need it. Nakita nyo naman ang sitwasyon dyan. Bridget Marcasi, Pangosfian, para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas. Padaanan! Pila dagiti agpa-refill iti fuel iti Ilocos Norte at ti DUG, temporary fare increase. Dawat dagiti operator ken driver ti PUV. Kabiyatan na presyo dagiti kang runa nagagatangan iti Region 1, stable sigun iti DTI. Iti Damdamag Region 2, innem nga oil refilling station iti Isabela na ipayan iti notice of violation. Daduma, nagsara kalpasan ani busanda iti fuel stock. Ken probinsya ti Batanes, posible ang may rekomenda para iti World Heritage and Intangible Cultural Heritage Recognition. Ken Javid Taginay, nalaing iti tay Active Woodworks, personalized motorcycle, produkto ti skills na. Dagitakan da dumapay adamag, kalpasan dagitoy. Ipinagmamalaking ihatid ng inyong PTV Regional Team. Lokal na balitaan sa iba't ibang wika. Mainit na sa inyo saan mang sulok ng bansa. Usapang derechahan at makabuluhan. At road trip na kakaiba. Hitik sa kaalaman at kultura. Balita. Talakayan. Kaalaman. Mula sa PTV Regional. Para sa bayan. Karamihan sa amin ay nag-asawa na lang, walang pinag-aralan, hindi po kami educated. Bakit ipinanganak ako na IP ako na parang walang mga opportunity na para sa amin? Nagbabaon kami, kanin lang, ang ulam, bagoong, gano'n. Talagang wala nang kaya ang magulang ko. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Tahanan ng mga award-winning documentaries. Public Eye sa PTV. Home is where your health journey begins. Huwag palampasin ang weekly health advice mula sa mga eksperto. Masasarap at masusustansyang recipe. Guided exercises to boost your fitness levels. Tips to keep our fur babies happy and healthy. At iba-ibang fun activities na perfect pang-bonding ng buong pamilya. Ito po si Nina Corpus. Samahan niyo kami tuwing Sabado, alas 7 ng umaga para sa simula ng healthier and happier lifestyle ng buong pamilya. Health at home. Dito lang sa inyong People's Television. Agsubsubliti kang runaan adamag. Iti damdamag Cordillera ita nga umadanin ti dry season. Nagbalakat ti Nia Cordillera kadagiti manalon nga i-adapda. Ti crop programming may sa umagas tapno malapdan ti epekto ti dry season. Iti Kalinga Drying System 1 Facility manamnama may pasdak tapno maksayan ti post-harvest losses dagiti mula. Dayta kanda dumapay a report.
Idanon ni Angel Kim Pengosro. Iti Ifugao, naingat ti panang monitor ti Lagawi Municipal Station kadagiti gasoline stations, gapo iti manarimaan agubat iti Middle East. Panggap ti monitoring asiguraduan ti pa nakatungpal dagiti naaprobaran a presyo ti gasolina, malapdan ti overpricing ken hoarding, ken mataginayon ti talnakon ornos kadagiti publiko a lugar. No maduktalan nga aglabsing dagiti negosyante iti Republic Act No. 7581 wenno Price Act, adda ti kaskenan a multa dagitoy. Nagbalakad di National Irrigation Administration Cordillera kadagiti mannalon nga mabalinda nga aramatan ti crop programming. Wenno may isang estratehiya ti panagmula tapno malapdan ti epekto ti dry season. Napatag daytoy nang runa iti mula apagay a kasapulan ti adu-adanom tapno saan a madadael. Sigun iti ahensya, bimaba iti agro 50% ti water discharge manipod iti Chico River. Agtalin na udmat nga umdas ti water discharge iti Abulog River. Bayta bumasbasit met ti level iti Ibulaw River. Kabayatan na, iti Kalinga, na isayang ti groundbreaking ceremony para iti panakaipasdag ti drying system 1 iti Barangay Tugad, Tabuk City. Panggap deto'y ang matulungan dagiti rice farmers, ang makasayan ti post-harvest losses da. Mang parang ay iti produktibidad ken mang papigsa iti seguridad ti taraon iti grassroots level. Ti pasilidad ket napondoan iti 11.36 million pesos a pakairamanan ti dryer ken warehouse. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Kabayatan na narambakan iti munisipalidad ti Kapangan, ti Second Kapangan Grand March Festival nga daan iti tema of Binding the Community, Keeping the Identity. Naisayang ka ti Grand March Festival iti Amburayan Bridge nga indaulwan dagiti estudyante. Naisayang kat pa iti tug of war wenno ti makunkuna ginnuyudan and kalaslas iti Amburayan River. Kastamot nan ti Battle of the Bands, no sa dino, imparang dati talento ken passion da iti panagkanta. Ken ti mayat lawa color fun run, amang itandudo iti wellness ken sexual reproductive health and rights awareness. Karaman kadagiti kang runaan nga aktibidad ti libre a serbisyo para iti family planning ken counseling. Panangiwaras kadagiti contraceptive pills ken condom. Ken ti panangipaima kadagiti reproductive health commodities iti municipal health unit. Ti Second Grand March Festival ket napatid nga okasyon iti panagtitipon dagiti umili ti Kapangan, amang rambak iti pakasaritaan ken kultura da, amang paniknek iti naurnos a panangidaulo ken panangipannakkel iti bukod nga ili. Iti Ilocos Norte, kitkidawan dagiti operator ken driver ti para publiko alugan, ti temporary fare hike, malaksid iti fuel subsidy. Dayta kanda dumupay adamag iti report ni Diane Monica Tukay. Iti Ilocos Norte, maobserbaran ti atidog apila dagiti para publiko aluglugan kadagiti paggasolinaan gapoy ti big time oil price hike amanamnama amo pasaran iti pagilian. Sigun kini Severino Tumaning, kidkidawan da iti temporaryo a fare hike imbes a fuel subsidy, gaputa dakdakgal ti gastos da iti gasolina, ngam iti pagbirukan da nga agpaspasada. Kung may met para kinyak no, ito yung lugar tayo, ito yung syudad Kilawag ket, na Pimpinas diti temporary nga, mangkwadan tot ordinansa nga, temporary nga, aging nga hanga malpas DJ gubat DJ Middle East, pero sangket DJ hanga stable ti presyo gasolina, may kanto temporary nga panakaingato ti plete memet. Nakipaayon ti probinsyal a gobyerno iti 9 million pesos a fuel subsidy. No sa dinno 3,603 a tricycle drivers ken operators tinagdumar iti daytoy. Iti Pangasinan, saan laangan at 100 Island National Park ken Alaminos Longganisa ti makagungunod iti pakabigbigan ngem karaman pay ti Talaba Industry. Sigun iti LGU, adaan da iti 226 nga operators manipod iti upat at tirang producing barangay, no sa dinudumanon iti 647.60 metriko tonelada a produksyon, tim apit iti tinawan. Pampanaknakan ti lokal a gobyerno nga papigsaan da pa iti industriya, baban iti parangipayda iti production materials, kasi iti polyethylene ropes ken monolines para iti oyster culture bed.
Ipaspasigurado ti Department of Trade and Industry iti publiko nga stable ti presyo ken supply dagiti kang runaan nakasapulan iti Ilocos Region kabayatan ti gubat iti Middle East. Mahisaysayang katda iti monitoring kadagiti major retailers tapno masiguro nga umdas ti inventaryo ken nagtungtungpal iti suggested retail price tapno masigurado ti availability ken umno a presyo kadagiti produkto. Ipaganatgat ti ahensya a makipasat dagiti masaknan ken mangisayang kat ti market surveillance tapno masalakniban ti pagimbagan dagiti consumer. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas. Kabayatan na nang ipatulot ti Department of Social Welfare and Development Office iti Family Food Packs iti Basco, Batanes. Nang ipaay iti kanayunan ang manpower assistance ti Coast Guard District Northeastern Luzon, iti pan nakaibunag ti 333 family food packs nga intulot ti Philippine Air Force C-295 aircraft. Tinasaw nga aktibidad ket mangipakita iti suporta ti Coast Guard iti panangtulong kadagiti ahensya ti gobyerno para iti napartak apan nakaipatulod dagiti relief goods kadagiti komunidad nga agkasapulan. Kabayatan na imunan anang ipaay iti manpower assistance ti opisina ti Provincial General Services Office ti Batanes iti panakaibunag ti 768 bags ti NFA rice para iti kadiwa program ti Department of Agriculture iti probinsya. Iti Isabela, sa nga 16 a gasoline station tinaipayan, iti notice of violation. Gapo iti palanggundaway da iti panagnato ti presyo ti petrolyo. Ken pakabuklan a Batanes, mapangpanggap ang mapagbalin kas World Heritage Site. Dagita kanda dumapay adamag iti Rion 2. Iti report ni Dayan Monica Tukay. Iti Isabela, impaayan ti lokal a gobyerno ti itsyagit ti notice of violation ti sangapulo ket innam a gasoline station a natakwatan a kelat a nagpangato iti presyo ti petrolyo. Nasukimat dagiti paggasolinaan babaan iti naysayang kat nga inspeksyon, tinabukal ang Municipal Fuel Monitoring and Enforcement Team ti lokal a gobyerno. Dagiti naglabsing a paggasolinaan ket kasapulan amang isumite iti pamalawagda iti Office of the Mayor. Ti saan a sumurot iti nasawa pamilin ket posible nga agresulta iti panakarekep ti establishmento ken kasuan ti DOE ken DOJ. Kabayatan na, sumagmamano nga oil refilling station ti nakarekep kalpasan a naibusanda iti supply. Iti Cagayan, jaya ti Department of Agriculture ti Kadiwa on Wheels. Kaspaset ti 1 town 1 product on wheels, ti Department of Trade and Industry amang palawa ti merkado dagiti micro, small and medium enterprises iti patad ti Cagayan. Babaan iti daytoy, direkta amay lako dagiti MSMEs ti processed foods ken non-food products da kadagiti empleyado ti gobyerno ken daddu mga umili iti na dumaduma nga opisina. Ti inisyatibo ket paset ti walang sayang project nga italtalo ti Buy Local Advocacy ti DTI Region 2. Kabayatan na, agamyaman ti Department of Education Region 2 iti probinsyal a gobyerno iti agtultuloy a suportada iti Project Classroom nga adaan panggap a maiturong iti dekalidad nga edukasyon kadagiti nasusulinak a kagimungan. Impakamo ti DepEd Region 2 Public Affairs Unit nga Group 96 nga estudyante ti manipod iti Barangay Masi, San Juan, Bural, ken Zenondungan Valley. 57 kadagitoy ket nakagraduaran iti senior high school. Iti agdama, agad-adal ti daduma iti state universities and colleges iti probinsya. Pamanaknak a positibo ti epekto ti nasaw a programa, manipod a nagrugi iti 2019. Iti Batanes, binisita ti delegasyon ti UNESCO National Commission of the Philippines, ti probinsyal a gobyerno ti Batanes, tapno mapagsasaritaan ti potential nomination ti probinsya kas World Heritage and Intangible Cultural Heritage Recognition. Tinasawa pang bigbig ket mangpargat kadagiti stakeholders iti panangipaduroas ken panakapreserba ti sangalubungan a panakabigbig tinaysang sangayan a kultura, landscapes ken tradisyon ti Batanes. Napagtungtungan dati baro a requirement tapno maipasidong iti initial preliminary study ti probinsya. Dita a mabigbig dagiti disso para iti outstanding universal value a may pakamu iti sangalubungan. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.
Naimbag amalam kakailian na ulap at angat nga adaan pa nagtudo ti mapasaran iti pagilian gapu iti hanging amihan. Kanti trap ti low pressure area ang nagbalinan at tropical depression iti ruwar ti Philippine Area of Responsibility ti mapapektar iti Visayas ken Mindanao. Kanayunan nga update iti sasaadan ti panahon ipaay ni Jamela Flores, intern ti Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ulat panahon ngayong araw, March 10, 2026. Hanging amihan ang nakakaapekto sa Luzon at buntot ng low pressure area ang nakakaapekto sa Visayas at Mindanao. Visayas, Mindanao at Masbate ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog, pag-idlat, dulot ng low pressure area. Cagayan Valley, Aurora, Quezon, Cordillera, Administrative Region at ang nalalabing bahagi ng Bicol Region ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kasamang mahinang pag-ulan dulot ng hanging amihan. Metro Manila at ang nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na mahihinang pag-ulan dulot ng hanging amihan. At para dito naman sa Baguio City, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na mahinang pag-ulan dulot ng hanging amihan na may kasamang hangin na nanggagaling sa hilagang silangan. Ang agwat ng temperatura bukas sa Northern Luzon ay mula 12 to 13 degrees Celsius. Ang araw ay lulubog mamayang 6:07 ng hapon at sisikat bukas ng 6:09 ng umaga. At yan po muna ang huling ulat panahon mula dito sa Baguio Synoptic Station. Ako po si Jamela Flores, nag-uulat. Maraming salamat po. Pagyamanan iti dayta nga update Jamela Flores, intern ti Pag-asa Baguio Synoptic Station. Kanay nga updated iti sasaadan ti panahon kan agsagana para iti anyaman nga emerhensya. Natalgad ti kanayon ang nakasagana. Padaanan! JV Taginay na laing ititay Active Woodworks. Personalized motorcycle. Produkto ti skills na. Dayta kanda dumapay adamag kalpasan dagitoy. Kumanta ng matuto at malibang sa mga programang puno ng kaalaman. At siya na for everyone. Mula sa sine, kainan, kalusugan, mga in na usapan, balitaan, hanggat sa iba't ibang exciting adventure, sagot namin yan. Hatid sa inyo ng PTV para sa bayan. Is it a yes or a no? Are you anti or pro? Pagdating sa mga isyung panlipunan, stay woke or go broke? Basta relevant, napapanahon at makabuluhan para sa kabataan. Pag-usapan natin yan sa Schoolmates, the country's longest-running youth forum and debate show on TV. Join ka na sa masayang usapan every Thursday dito lang sa PTV. Ang pinaka-importante po sa akin bilang mamamahayag is to shine the light on important issues para higit silang maintindihan. More than the rhetoric over and above the debate, ang pag-uusap po natin ay magbubunga ng mga idea at solusyon. At yang mga solusyon na yan ang maaring maging basihan para sa konkretong aksyon. Ayan mga kaibigan, halina po kayo at pag-usapan natin. Tutukan tuwing Lunes at Huwebes alas 8 ng gabi. Dito lang sa PTV.
Iti pa nagsubsubliti kang runaan adamag, naragsakan nakikaykaysa ti First Kalinga Provincial Mobile Force Company, iti pa nakarambak ti Women's Month sa Jai Pinukpok. Dahito ikat babaan iti panang suportada iti outreach activity ti Kalinga Provincial Government Women's Organization Inc. sa Jai Barangay Asimbalang, Pinukpok. Kabinar nagnamat iti aktibidad di Kalinga Police Provincial Office kan Pinukpok Municipal Police Station. Malaksit iti panangipaay iti seguridad iti aktibidad nang isangit pay dagiti kamang ti unit iti libreng gupit. Karaman pay serbisyo da iti panangipaay iti information, education kan communication wenno IEC materials panggap iti Anti-Violence Against Women and Their Children Act, Safe Spaces Act, Anti-Bullying, Anti-Illegal Drugs kan Anti-Terrorism. Pudno unay nga wan ka paris taragsak amarik na, iti panangipaay iti serbisyo komunidad. Silent killer. Kasati panangiladawan ti City Health Services Office iti hypertension. No apay a silent killer isuti intay amon. Kadawyan na makunkuna a silent killer ti hypertension wenno alta presyon. Gaputa mabalin ang maadan iti may sa atao ti kastoy a sakit nga awan ti makita a sintomas kaninинot amang pataod iti panakadangaran kadagiti nagduduma apas ti bagi. Iti kaudyan adatos ti Baguio City Health Services Office, ni mato ti bilang dagiti kaso ti adda ti sakit na a hypertension adumanon iti 383%, iti lasod ti duwa lang atawan. Manipod iti 2,645 a kaso iti 2023, aging ga iti 8,181 iti 2024, kan 12,775 a kaso iti 2025. Sigun iti CHSO, no kanayon anangato ti presyon ti dara, makaapekto dayto iti puso, utak, bato ken urat ti dara. Ti normal blood pressure ket nabababa ngam 120/80. Bayat at stage 1 hypertension kat 130/80 aging ga iti 139/89. Kanti stage 2 hypertension kat 140/90 kan nagpangato. Kadawyan nga sintomas si hypertension ti panagsakit ti ulo, ababa nga angas kan nosebleed, nga maminsan saan nga ikan kano daytoy. Malaksit iti panangan iti nasusustansya at taraon, agpa-regular check-up tayo matapno maamuan tayo ti kasasaad ti salon at tayo. Ita, amuyon, barungal daw, barungadan. Disaster Watch. Ang Pilipinas ay isa sa mga pinaka-disaster prone na bansa sa mundo. Kahandaan ang ating magiging lakas sa anumang banta. Ngayon pa lang, bumuo na ng emergency kit na kaagad mabibitbit. Gumawa ng evacuation plan at alamin ang pinakamalapit na evacuation center sa inyong lugar. Makiisa sa mga drill at disaster preparedness activities sa inyong barangay. Maging mapagmatiyag sa pagbabago ng panahon at makisama sa pag-aalaga ng kalikasan. Sa sama-sama nating pagkilos, mananatili tayong matatag laban sa kalamidad. Disaster Watch. Serbisyo ng pamahalaan. Mainit na talakayan. Basta sa napapanahong usaping pangbayan. Kami ang inyong maaasahan. Weng Hidalgo po. At ako po si Joey Villarama. Samahan niyo kami. Para sa isang bagong Pilipinas ngayon. Araw-araw tuwing alas 12 ng tanghali. Dito lang sa PTV. Pasanti nasaknap ang kasasaadaan na pasaran ti syudad ti Manila na deklara ti panagwaywayas da ito manibod iti panang sakop dagiti Hapon iti 1940s. Intay subyan dagitoy apas pasamak iti Pilipinas iti report ni Angel Kim Pengosro. Nakalalagi pa proklamasyon ti naramid ni Sigud a President Sergio Osmeña.
Ti formal a panakawayawaya ti Manila manipod iti panangsakop dagiti hapon, iti may kadwa a gubat sa nga lubungan. Iti daytoy nga aldaw, babaen iti Proclamation No. 6, opisyal nga inwaragawag ti gobyerno ti Pilipinas, anawaya ti syudad, ken kontrolado dagiti pwersa ti Amerikano ken Pilipino. Ti panakawayawaya ti Manila kat manipod iti nakalkaldaang akasasaad ti syudad, gapo iti rungsot ti gubat manipod Pebrero 3, aging ga iti Marso 3, 1945. Ang nagresulta iti panakapukaw ti adu abiyag, ken panakadadael dagiti infrastruktura ken negosyo. Ti syudad, anaawagan kas Pearl of the Orient, kat naidugman gapo iti World War II. Saan laeng abinigbig ti Proclamation 60 panagpatengga ti Japanese control, no di kat pinasingkedan manen ti kinatibker, kat kinaturod dagiti Pilipino. Impaganatget ni Presidente Osmeña at ti deklarasyon, kat tagpada a selebrasyon ti wayawaya, kat napasnek a panang bigbig iti sakripisyo nga inaramid dagiti soldado a Pilipino kat Amerikano. Manakigubat, kang sibilyan ang nakirangget para iti panakawayawaya. No pa iti saan ang nagbayag, remusing tinamnama. Bimangon ti syudad, kan nagbaligi iti adu akari ti panawen, aging gaarin mangpaya alanga ti Pilipinas iti agdama. Ita, malaglagit ti Marso 10 ang napatag a petsa iti pakasaritaan ti may kadwa agubat sa nga lubungan ti Pilipinas. Aldaw ang nagsubli ti wayawaya iti kabisera. Kanayon alaglagipen, pasama kidi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim Pengosro. Naidumduma ti wagas ti maysa nga estudyante tapno masuportaran na ti panagadal na. Babaen daytoy iti wood carvings, ken panagaramid iti sinan disenyo dagiti di makinaabanag. Anya nga ta daytoy? Intayamwen babaen ken ni Diane Monica Tukay. Uy, kahoy Lodi! My name is David Tuginay. Naidumduma. Isuna ni David Tuginay, 24 anyos, ang nagtaod iti Quirino Province nga ita, kat 4th year student iti Urdaneta City University, nga galala iti kurso a Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing. Imakarda iti Pangasinan gapo iti Gundaway a makabukolda iti bukod da negosyo a furniture store. May kapat isuna iti innam nga kakabsat. Isuna matan tagpapaadan iti bukod na abagi, kit tumultulong iti nagdumapay, kakakabsat na. Iti baet ti lockdown iti COVID-19, panawan no sa dinno remusing ti panagusar iti bike, umunaan na arabin na iti wooden bike. Nagagaran mat isuna nga agaramid, iti motorcycle version na iti daytoy. Babaan iti tagikwa na motor, emsuati wooden motorcycle. Gapo iti kinarigan ti biag kan kinukurang ti pinansyal, awan ti panggastos na apampasimpa kadag iti fairings ti motor na. Isu nga, napanunot na iti panagaramid kadag itoy, manipod iti kayo ti mahogani. Pagsabsabayan na iti panagadal ken panagaramid iti motorsiklo, amailatlatangan na iti upat aging 5 oras inaldaw, kalpasat ti klase na isu api maot ti panagaramid na iti may sa atawan. Saya po na para yan na binigay po ni Lord sa akin na ito mong galit. God's willing po, gusto kong mag-build po na 4 wheels po. Babaan iti intricate a panagsukat iti pattern usar ti karton, nabukol na ti wooden motorcycle. Tapno masuportaran ti kasapulan na iti panagadal ken iti inaldaw a panggastos, umawawat isuna iti personalized wooden crafts, kas iti bag, trophy, laptop cases, ken daddumapay kas kanayunan a pamastrakan. Umunaan ay parang iti publiko ti panakipasat na iti motor show iti probinsya, no sa nino nagbalin nga overall champion daytoy, daputa is isuna ti addaan iti modified a motor nga usar ket kayo. Nalaos mat ti suporta ti pamilya ni David Kinkwana, idinalpasnan ti wooden motorcycle na. Ti minsay namat para kadagiti kapada nga estudyante nga mangayat a serakan ti tayak ti arte. Ako po ang estudyante na pag may mga talent po natin, talents,
gamitin po natin. Huwag na po natin hayaan na itago natin, yung talent natin. Gamitin po natin kung saan tayo magaling. Kasi binigay po sa atin ng Lord yan. Kaya po sa atin na mga kabataan is pakita natin kung gaano tayo kagaling sa singing. Advokasya na pay, ang makaisuro kadag iti kapada na nga estudyante ang makabirok iti kanayunan apang gadanda. Ang makatulong kadakwada iti gastusan da iti panagadal. Miyembro pa isuna ti estudyante negosyante, may saan non-government organization a binukol ni Dennis Ferreira. Agsagsagana isuna ita ang makipasit iti Next Entrepreneur Philippines intun March 12 ang napili isuna kas top 10. Para iti amin a working student nga agsak sakripisyo tapno may sakada iti panagadalda, naidumduma kayo. Javid Tuginay, Pudno Apagwadan, Ken, naidumduma ka. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti baro a Pilipinas. Kakailan, the word of the day taita, agsalimutmut. Kay papananarito kat magtipid iti Filipino can conserve iti English. Yun. Agsalimutmut, partner alakan Audrey. Nagsalimutmut din nagaramid iti motorsiklo iso nga kayo. Tinaramid na nga pyesa. Uno parte, iti ang motorsiklo na. Nung nagpintas. Agpaiso kan nagpintas, kan naglaing talaga isuna niya. First kan Audrey, may samot nga banag no, api nga may baga tayo nga agsalimutmut tayo itakat, gapong betan ti mapaspasamak nga gera, itinabwatan nga di Iran, versus nga di Israel kan Estados Unidos. Gapong nga dito nga gera dakat other term ti gera. Gubat da. Ket apektado mo dagiti kaalyado mo ti Amerika iti nadumadum apaset iti Middle East kas kuma iti Bahrain ken adnamot ti tamot ti dadum mapay a lugar no sa dino pinuntirya damot ga DJ dagiti planta ti crudo. Dahil tamot ti rason apay nga nangina ti crudo tayo itata. When kat iso nga masapol nga agsalimot-mot tayo nang runa dagiti adda ti lugan na agsipod ta iti panagngato ti presyo ti gasolina apektado amin sa manamnama nga ngumatumat ti presyo dagiti kang runa nagagatangan ala Audrey. Pesulit ako na partner niya nadamon ko itatay ijay trading post no apektado ba dagiti nateng presyo ti nateng itatanga nginmina ti gasolina kan crudo ket kunada saan pa'y matkano nga numinaw, saan pa'y nga ngimato ti presyo as of now. Ngam kitan to dagiti sumasaro nga aldaw, kaputa ti apektado ti takadagiti farmers tayo ta may sareta nga kang runaan nga kasapulan datapno makaibiyahe damat iti nateng iti Trinidad. Saan pa'y ang ngimato kaputa adda daytoy dagiti naimbak pa lang nga crudo dakat dagiti imununa pa lang nga supply. Kaya nasawan saan pa'y nga nadanon di supply nga talaga nga masapulan nga umato ti presyo na Audrey kan ala. Kan daytoy word of the day tayo tag salimutmut dagiti dadduma matikaw da. Sabali apo ti kayat nasawod ag salimutmut ken salimutmutan. Anya ti nagdumaan da. No agsalimutmut magtipid. Ngam no salimutmutan ingatan kunana daytaan nadam. Kas kada kayo no kinuna tayo salimutmutan nyo dagita kinalibnusyo, tapno mataginayon, ay kisabali kahit nasawan. Namno ko na tayo niya, ag salimot-mat, masapol niya, antay mat mabalin niya tipdan mo no impadan chay kinalibnusan. Isa sabali ti kahit nasawan apo, ito ag salimot-mat kan salimot-mutan. May isa pa nga aping ag salimot-mat tayo, 4-day work, ipat patong balda, iti gobyerno, Verds. Makapaapal, ala. Saan tayo ma-apektado dito, partner? Gaputa, saan nga masal salimot-mat ti news? Kasapulan nga maitad amin. Masapol nga maipakamo amin para sa bayan kuna nang arudan. Dayta ti numero 1 nga mandato tayo. Mangipakaammo kadag ito'y mapaspasamak. Saan lang nga ito'y komunidad no di kat iti intero alubong apektado tayo amin dita. First. Okay. Kakailyan, kalpasan ti kang runa na damag dito'y amyanan na Luzon, padaanan mo ti PTV News Mindanao, ngaydanon ti PTV Davao, sumaruno adagos oras alas 5, iti malam. Dayta ti pakabuklan dagiti kang runa na damag itang aldaw ti Martes, siyak ni Ferdinand Feria.
Indanon mi kada kayo dagiti na babara kompleto. Gan napapatay nga impormasyon, siyak ni Ala Sunduan. I-like, i-follow ka, nag-subscribe iti social media platforms, TPTV Cordillera, iti Facebook, TikTok, kan YouTube. Aging gamanin itong bigat siyak ni Audrey Villana. Padaanan Lunes hanggat Biyernes agrugita alas 4 ti malam. Para ti umno, gusto kan alisto at damag. Da kami ti mapagbiyaran. Daytoy ti Kangrunan na damag.